Þá ætlum við að skoða nokkra reiknireglur sem við notum aðalega til þess að einfalda okkur lífið þegar við erum að reikna og sérstaklega reiknireglunum. Þessi tengireglan, hún segir okkur að það skiptir ekki máli hvaða röð við gerum hlutina. Það er að segja ef ég myndi tekna sviga hér eða sviga hér. Svíin segir mér að ég á að byrja að gera það sem er inn í sviganum og út úr þessum sviga kemur 9 en út úr þessum sviga kemur 7. Svo ef ég skrifa það sem er ég á eftir að gera, 3 pluss 9 gefur mér 12 og 5 pluss, 7 pluss 5 gefur mér líka 12. Þannig að ég fæ það sama út. Það skiptir engu máli í hvaða röð ég gerði þetta og það er það sem tengir reglan, segir mér. Ég get líka notað þetta til þess að einfald reikna dæmi í huganum sem að svona við fyrstu sín líti ekkert út fyrir að vera auðveld og þá nýti ég mér það að átta mig á því hvernig reiknaðgerðin virkar og hérna sé ég að það er ég þarf að fara að geyma hérna, en hvað þarf ég að taka mikið af 35 til þess að 37 verði viðráðanlegra? Jú, ég þarf að hækka 3. Þannig að ef ég geri svona, og ef ég búin að taka 3 af 35, hvað er þá eftir? Síðan reikna ég þetta, 40 pluss 32 gefur mér 72. Það er önnur leið til þess að gera þetta og það er í raun og veru að sleppa því reynilega að skrifa þetta hérna. Skrifa strax bara 40 pluss 32 eða reynilega hugsa það. En ég skrifa milliskrefi hérna til þess að sýna ykkur hvernig ég er að gera þetta. Það sama hér. Hérna vil ég í raun og veru gera 120 pluss 3, ég tek 3 af, pluss 288, legg þetta saman, fæ 291, 120 pluss, og hérna vil ég gera þetta aftur, til þess að einfalda þetta ennþá frekar. Þá vil ég nefnilega fá þetta í 300, og þá þarf ég að taka 9 af. Og þið séu að nú skrifa ég milliskrefið ekki og fæ út 411. Í frádrætti má ég ekki gera þetta. Því að í frádrætti er það bilið á milli talnana sem skiptir öllu máli. Þegar við erum að draga frá þá erum við bara að finna hvað er langt bil á milli talnana á talnalínunni. Og hérna, þetta er svona leiðenda frádráttur. Hérna vil ég hækka báðartölurnar þannig að frádrátturinn sé auðveldari. Því að þetta er það sama og 56 mínus 37. Er þetta auðveldur frádráttur? Nei, 57 mínus, þetta á að vera mínus hjá mér hérna, 38. Er þetta auðveldur frádráttur? 58 mínus 39. Og 59 mínus 40. Hvað af þessu er auðveldast að leysa? Það er sama svari við öllum þessum dæmum. Það er lang auðveldast að leysa þetta hérna. Svarið er 19. Þetta kemst upp í æfingu. Þegar maður erum pínuflinkur í þessu, þá þarf maður alls ekki að gera allt þetta hér. Maður sér bara strax, já, ég vil hækka þetta upp í 40, þá hækka ég það 4 og þá hækka ég þetta líkum 4. Ég skrifaði bara milliskrifin til þess að sýna ykkur að þetta gefur mér allt sama svarið af því að bilið á milli talnana er alltaf það sama. Sama hér. Hér vil ég hækka tölunar. Hvað þarf ég að hækka 178 mikið þannig að það fari upp í næsta? Ég þess vegna bara næsta 100. Jú, ég þarf að bæta við 22. Þá bæti ég 22 við hérna líka.
Það er auðveldur reikningur. Mínus þá 200. Hér er ég ekki að skrifa milliskrifin eins og ég gerði áðan, heldur bara eins og ég myndi gera þetta. Og 389 mínus 200 gefur 189. Þetta dæmi leit alls ekki vel út í upphafi, en þegar við erum búin að umskrifa það aðeins, þá voru það mjög. Víxlreglan segir mér að það skiptir ekki máli hvort ég gera á undan. Þetta hérna gefur mér 8 og þetta hérna líka. Þetta er ekki sama dæmi því það er búið að víxla röðinni, en í samlagningu þá skiptir röðin ekki máli. Þegar ég er að leggja saman tvær tölur þá skiptir þetta litlu máli. En þegar ég er að leggja saman þrjár tölur þá fer þetta skipta máli. Því að þetta lítur út fyrir flókindæmi, en ef ég breyti röðinni til dæmi svona, þá er ég búin að víxla þessum tveimur hér. Hvað er 169 pluss 31? Jú, það er 200. Er þetta ekki öllu auðveldara dæmi svona? 222. Það er þannig að víxlreglan gildir í samlagningu og margföldun. Hún skipt gildir ekki í frádrætti eða deilingu. Síðasta reglan sem ég ætla að skoða er svo kvöldu dreifiregla. Dreifiregla virkar í margföldun og þá dreifi ég tölunni sem ég ætla að rekna. Og þetta er svona hvernig maður hugsar þetta í huganum. Ef ég ætla að margfalda saman 4.135, þá er ekkert allir sem ráða við það. En ef ég segi 4.100, 4.30 og 4.5, þá margfalda ég hundruðin sér, tugina sér og einingarnar sér. Út úr þessu kemur 400, út úr þessu kemur 120, út úr þessu kemur 20, svo legg ég bara allt saman, 0, 4, 540. Það er ágætt að gera þetta svona í fyrstu skipti sem maður gerir þetta á blaði, en eftir því sem maður verður flinkari, þá getur maður farið að gera þetta í hugan. Og það á við allar þessar reglur. Sumir þurfa alltaf að púnta pínu hjá sér og það er allt í lagi, á meðan aðrir ráða við að gera þetta hreinlega bara í hugan. En þá er þessu lokið.